খালী কৰি দিবলগীয়া যিখিনি আছিলে, প্ৰায়খিনি আমি শেষ কৰিছোঁ। শেষ কৰি আনি আমি এই ওচৰতে আমি বৰ্তমান এই টিনপাত লগাই আমি বস্তু বাহিনীখিনি ৰাখিছোঁ। পূজা অৰ্চনা কৰিবলৈ আমি ঠাইখিনি অলপ চাফ চিকুণ কৰিছোঁ। তে আজি হয়তো এই ইভিকশ্যন হোৱাৰ ডেট আজি, যিখিনি আমি শুনা পাইছিলোঁ, আজি শুক্ৰবাৰ, DC ছাৰো আহিছিলে বিগত কেইদিন আগত, গতিকে আজি হয়তো ইভিকশ্যন হ'ব পাৰে। ইয়াৰ আগত আমি যিখিনি কৰিবলগীয়া আছে আমি কৰিলোঁ। মন্দিৰ ভাগি যে আমি যে বনাইছিলোঁ, কাৰোতো ব্যক্তিগত পইচা নহয়, আমি ৰাইজৰ পৰা দান বৰঙণি সংগ্ৰহ কৰিহে এই মন্দিৰটো বনোৱা হৈছিলে। গতিকে আমি চৰকাৰৰ ওচৰত এটাই অনুৰোধ জনাই আছোঁ আপোনালোকৰ থ্ৰুতে, আপোনালোকৰ জৰিয়তে, যে এই মন্দিৰ ভাগি বনাওঁতে আমাক চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যেন অলপ সহায় কৰে, তালৈ আমি অনুৰোধ জনালোঁ। Dhorom aphan ta ingsai langle pen basi ladak langponlo piri atarik abangke. Lasi choropik pa lo. Setabe litu abangke isi leng kangsam te abangke leng kachidon dunde alamthe abangke lapulo. Kopi pusi ladak Volongkom Aji along, non irrigation along, le along di kaju along. Alamthe ko-an ahok ne ahok ne mate mate setabe lo ke kimbomlo te ba. Laso apotsi ladak bonti lo allotment kipi abangke ritu Karbi Lo Charli Asong abangke kachidon dunde ke ba chidon un-e. Irrigation along le along an abangke aron ateng pen kepiri eji mate dak pen thali pon eji pasi ahin pen sodak pen katuri ripo padolo. Jongsi lason la allotment pidet do pulote ladak ke eviction ji alam si avelo. Ladak abangke komatla a-Bihari ahem abangke eviction pidet hobo abangke ritu abangke ra chidon dun thekthelo. Lo pusi. Lo abangke kodak kodak ba kipi ki, kichokche kodak ba ko-an abangke ra irrigation along le lo abangke eviction elapo. Oni mondir pado lok kakadi do. Komatla a-Abi ahem ta eviction apo. Komatla a-Bihari ahem ta eviction apo, komatla a-Karbi ahem ta eviction apo, komatla a-Muslim ahem ta eviction apo pusi ritu pen Karbi Lo Charli Asong pen sodak pachiri ponlo.